Ano Palahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Palahiri KTV chomwe tingakupempheni tapangani like, share komanso subscribe kwa omwe simunapange subscribe. Michael Usi amadya ndalama zathu za misonkho chimodzimodzi achakwera palibe zonkumba Michael Usi ndipo ineyo MCP mwene manthokoza Michael Usi ndi Saulos Chilima pokupatsani president mwanimvetsetseti. So musabwere pano kuti mudzopseza anthu nthawi yopsezana ndifuna ndikuwuzeni inatha ende kuti mudzoti nthawi yopsezana inatha ndi pa 16 September imene mutaonedwa loye nthawi yopsezana inatha. Sitingamakhale feyo mwakhala moyo wozunzika since you took over the government takati kuvutika kulimbana ndi ma prices azinthusi amene wapanga survive ndiye khaya amene walimba kwambiri osakhala za masewera iyayi. Dziko ili kumakhala mu nyengo yovuta kwambiri yovesa chisoni. So you can't come here and tell us rubbish. Yeah, Michael see you. Nyumba ya ulere imana nanga achakwera gona nyumba yawo. Achakwera analo ali otuwa. Sapato yeni mwina sokosi zawo zili zong'ambika kuzidendene. Lirolo amaika ma outfit. Drama za ndani za misonkho. So munena banji mangani. Nonse popeza mukudya drama za misonkho ya Malawi. That is why mukukakamira pa mpando yolingabe muzidya drama za Malawi. Mukunimvetsetsa bwino. Koma muchoka manganya aulula china chilichonse ndipo anaulula kale. Soti mudzikaika soti kuti adzaululaso koma anaulula kale kwatsala kundikungonena basi. Mwayiona imene. So musamakhale apa nkumati imanganya yo. No, this is about the time. It's the spirit of those who died in Chikangawa avenging their deaths. Mwaone? Ndimenzi kuchitika apa. Sikuti zinthu zisinthaso iyayi zonse ziululika bwinobwino mene Chilimana fera mandive ngozi inachitika banji mene mwabera mbomamu chilichonse chiululika chikhala pambalambanda palibe sokuthawa iyayi. Mbava ina imwe isankharani ng'meti ndi chati maudi yake tamba kumvera itabandalama zachani za njanji ndi zina zotero. So mukadali pa mavuto akulu ndipo muonadi mavuto akulu sizisintha iyayi musanaone nyekwe. Mwanimvetsetsa bwinobwino inu ndino anthu oyerekedwa ndi anthu opusa kwambiri. This government does not belong to only you. Mukuononga dziko Blantyre pano pa munasasula Blantyre anthu people are struggling in Blantyre, no jobs, nothing. Dziko silikhala chigawo chimodzi kapena la city imodzi yayi. Dziko limene okhala la masite onse inu ndi anthu opusa kwambiri. Mawe nkhani imwe ivo bwanji komwe muliko tapereka ni chiganizo chanu ku comment section kuti tiziwe maganizo anu.